Vate Kovara kültür û edebiyat vate bi homara xwe ya pancas qabê şimawendoxan ve jiyay. Kovar di nuşteyê hunerî û edebî estê. Vate hîrê aşmanra ray di bin de bandê gruba xebate a vate de İstanbul du yena çapiyayîş û edîtorê ci je İhsan Esparo. Homara newe de inê nuşteyî estê. Bi nuşte û nuştoxanê xwe pancas je İhsan Espar, Fîlokî Sîrkra Remao Deniz Gündüz, qala mina peyên grubê wa yewiya xwe neherim beso weke merdimîn, ez wazana û hêvî kenake vate tenê bibo kovareka edebî, netîce altûn, ez kovara vateyî seyyew kovara ney, seyyew mektebî vînena, Murat Canşat, edebiyat û zwanê me bi xebate Averşuno, Bedriye Topaç, ez wazanake kovarê de hîna zêde cigeyrayîşan, rexneyan û nuşteyanê teorîkan bûwanî, Ahmet Kırkan.